Dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski i Łukasz Kobierski. Witamy po przerwie, witamy w chińskim cepie. W sumie z chińskim cepem to nie było przerwy, no ale z innymi formatami mieliśmy. Dzisiaj nie wiem, czy nam się uda dograć agendę, a więc powiemy, co Was czeka w dzisiejszym odcinku. Cześć Łukasz. Cześć Paweł, witam wszystkich słuchaczy i oglądających. No, dzisiaj mam sporo tematów, podzieliłem je na 4 części. Pierwszy to będzie co nowego na rynku samochodów elektrycznych w Chinach i w ogóle z tematem chińskich elektryków. Tam mam kilka newsów z tym związanym. Druga rzecz to jest sprzedaż TikToka, prawdopodobna sprzedaż TikToka albo nakaz w zasadzie sprzedaży TikToka w USA, ale także informacja o tym, że chińskie firmy nie mogą oferować dostępu do internetu w USA. Trzeci temat to największy bank w Chińskiej Republice Ludowej otwiera oddział Ludowych Sił Zbrojnych. 2 słowa na ten temat powiem. I ostatnie to chiński ekspert o wnioskach dla Chin z inwazji Rosji na Ukrainę. Pomyślałem, że to on idzie trochę pod prąd z tym, co mówią typowi chińscy eksperci, więc chciałem to... że idzie pod prąd, no w sumie idzie też pod prąd w tym, co mówią Rosjanie w takim razie, bo chińscy eksperci w większości mówią chyba podobnie jak Rosjanie, chociaż właśnie nie wszyscy. Tak, więc tutaj przedstawię jednego z ekspertów chińskich, który w zasadzie od początku wojny ma inne podejście do Rosji, jest krytykiem Rosji. Patrzyłem ostatnio jego artykuły i dalej to podtrzymuję, więc jest to dosyć interesujące. Też wytłumaczę może dlaczego taki człowiek też jest w Chinach, bo jakiś przydałoby się, żeby był, tak? Ale to powiem dlaczego później. Dobrze, to zaczynajmy od pierwszego punktu. O Rosji powiemy sobie na końcu, a my zaczynamy od samochodów. Temat dosyć cały czas gorący. Tak, tu w zasadzie mam 6 różnych newsów na ten temat. Może krótko się też uda 2 słowa z Tobą zamienić, Paweł, na ten temat. Pierwsza rzecz to Ministerstwo Handlu Chin ogłosiło, że kierowcy w Chinach, którzy zamienią stary samochód na nowy model, kwalifikują się do dotacji w wysokości do 10 000 juanów, czyli blisko $1400. No i to jest, ma na celu zwiększyć popyt w tej branży. Pekin oferuje dotacje kierowcom którzy chcą kupić taki samochód albo wymienić elektryczny lub hybrydowy zarejestrowany przed 2018 rokiem lub też mogą być to samochody napędzane benzyną, ropą. Także nie ma to znaczenia. Jeśli samochód jest zakupiony po 2018 roku, a chciałoby się go wymienić, no to wtedy ta dotacja wynosi 7000 juanów, czyli to niecały $1000. To jest pierwszy news. Kolejny. Szef Renault udał się z wizytą na targi motoryzacyjne w Pekinie. I znany on jest z tego, że krytykuje, bo teraz są duże targi motoryzacyjne w Pekinie, one trwają do dzisiaj, do niedzieli, one kilkunastudniowe są. Widziałem, ktoś będzie szukał, jest kilka filmików na YouTubie, gdzie pokazują różnych, no tam nie tylko są marki chińskie, też są z innych państw, no głównie najwięcej jest chińskich, ale jeśli kogoś interesuje, to może znaleźć spokojnie jakieś nagrania na ten temat z tych targów. No i co szef Renault mówi? No, że on jest znany z tego, że bardzo krytykuje Chińczyków, elektromobilność w ogóle i namawia Komisję Europejską do spowolnienia czy przejścia, czy do nieprzechodzenia w zasadzie tak na te samochody elektryczne zbyt szybko. A co on zrobił? Spotkał się tam z kilkunastoma firmami chińskimi i okazuje się, że tak, że ma być współpraca z firmą Dongfeng chińską, ma być też współpraca z firmą Geely, ma być też, rozmawiał też z szefem Xiaomi, to jeszcze nie wiadomo co z tego wyjdzie. Dodatkowo w rozmowie z dziennikarzami stwierdził, że musimy nawiązać stosunki współpracy z chińskimi firmami i uczyć się od wiodących
doskonałych producentów samochodów na świecie, w tym od Chin. Także wygląda na to, że to była taka jego gra wcześniej, tak krytykował, żeby może mieć lepszą pozycję negocjacyjną z tymi chińskimi firmami. I zauważam tu pewien trend, tak samo jak Niemcy idą na współpracę z Chińczykami i sądzą, że jakoś utrzymają się na rynku i chińskim, i europejskim w tym dziale samochodów elektrycznych. Tak samo robią inne państwa, Włosi, Francuzi. Pytanie, jak sobie Polska z tym poradzi, bo w Polsce raczej na razie nie ma żadnych pomysłów, co zrobić, bo raczej wygląda na to, że Izery nie będzie, co uważam akurat za błąd, ale taka jest sytuacja. Kolejna informacja. A wiesz co, to może stajmy przy tych dwóch, bo z tego co rozumiem, to mamy sytuację taką, że Europa troszeczkę odchodzi od dotacji, natomiast w Chinach pojawiają się, rozumiem, te dotacje na rynek wewnętrzny, żeby jeszcze pobudzić nie tylko ten eksport, ale rynek wewnętrzny i żeby tutaj po pierwsze było co zrobić z taką ilością już wyprodukowanych samochodów, bo tutaj też mamy wypowiedzi ze strony Unii Europejskiej, która się martwi, że za dużo Chińczycy produkują i Europa i świat nie jest w stanie tyle kupić. Takie mamy wypowiedzi. Natomiast co by to oznaczało? Oznacza to, że nie tylko Niemcy współpracują, tak, ale w sumie największe koncerny współpracują. Nie wiem, czy będziesz miał Teslę, no bo mieliśmy przecież oczywiście też przygotowaną. No to wrócimy jeszcze przy Tesli, więc widzimy, że Tesla również tutaj jak najbardziej współpracuje z Chinami. No na ten moment chyba nie ma takiego koncernu, ja nie kojarzę, który by gdzieś jakiejś współpracy nie nawiązywał, czy nie nawiązał wcześniej. Tak, tym bardziej kolejna informacja, którą chciałem nam wszystkim przedstawić, to jest o tym, że BMW też planuje zainwestować dodatkowe 20 miliardów juanów, czyli blisko 3 miliardy dolarów, w swoją bazę produkcyjną w Shenyang w Chinach. To jest taka prowincja akurat, która jest przygraniczna do Korei Północnej. Ale to akurat może nie ma jakiegoś takiego wielkiego znaczenia, ale tak, żeby ktoś wiedział, gdzie to mniej więcej jest. I kwota ta zwiększy całkowitą inwestycję, która tam wynosi 105 miliardów juanów. I mają być tam produkowane samochody nowej linii BMW Neue Klasse, która ma być przeznaczona wyłącznie jako sam samochód elektryczny. Także Chińczycy dalej inwestują. Zresztą dyrektor generalny Oliver Zipse, dyrektor generalny BMW, powiedział, że to zobowiązanie nie tylko wskazuje na nasz sukces w Chinach w ciągu ostatnich 30 lat, ale także wyraża naszą pewność siebie na nadchodzące lata. Także Niemcy są pewni, że sobie będą dobrze radzić na rynku chińskim. Nie mam takiego zdania, ale to czas pokaże. Będziemy obserwować, jak się sprzedają niemieckie samochody i jak to będzie się też wyglądało w porównaniu do chińskich. Znaczy, ja jestem podobnego zdania, jakby się zaczęły zbyt dobrze sprzedawać niemieckie samochody, to rząd tutaj zrobi tak, żeby osłabić to i promować te chińskie marki, tak, trzeba sobie jasno powiedzieć. Liczenie na to, że w Chinach będzie wolny rynek, no to jest chyba jakieś bardzo złudne, tak, i naiwne moim zdaniem, jeżeli chodzi o te firmy. No, chyba że Niemcy liczą po prostu na jakiś kawałek tortu i tak liczą, że to i tak będzie się opłacało mimo wszystko. Ale kolejna informacja. Chińska firma Dongfeng zainwestuje ponad 8 miliardów dolarów w ciągu 3 lat w produkcję wszystkich nowych modeli. Mają tam dużo planów kolejnych wprowadzania nowych modeli samochodów elektrycznych. Dongfeng jest właścicielem luksusowej marki samochodów elektrycznych Voyah i prowadzi spółki joint venture z japońskimi firmami Nissan Motor i Honda Motor w Chinach. Dlaczego o tym mówię, o tych inwestycjach i o tych planach? Dlatego, że ta firma Voyah rozpoczęła w tym roku swoją zagraniczną ekspansję w Europie i potem najpierw trafiła do Włoch, a przed końcem tego roku planuje wejść na rynki Hiszpanii, Portugalii i Belgii.
i do 2030 roku będzie prowadzić, tak planują, działalność w 60 krajach i regionach za pośrednictwem 500 zagranicznych punktów sprzedaży. Tu pokazałem przykład jednej firmy, tak żebyśmy zobaczyli, że Chińczycy już planują tą ekspansję zagraniczną, tak, i pompują duże pieniądze w tym celu. Także jeśli ktoś nie zna marki Wojach, pisze się przez WOYA i samo H, to warto zajrzeć, bo może będziemy widzieć te samochody tej marki na naszych drogach. Piąta informacja to jest, o czym wspominałeś, Elon Musk. Elon Musk przyjechał do Chin. To była niespodziewana wizyta w Pekinie. Nie było w ogóle wcześniej żadnej informacji, że ma przyjechać. I spotkał się tam między innymi z premierem Li Qiangiem, aby porozmawiać o przyszłości Tesli. I co udało mu się ugrać? Uzyskał zgodę na przesyłanie danych za granicę. Danych, które zbiera samochód, takich i lokalizacyjnych, i różnego innego typu danych, które są zbierane w tym samochodzie. I co może się okazać kluczowe w rozwoju pojazdów autonomicznych, czyli z angielskiego mówią na to full self-driving, czyli często też używa się skrótu FSD z tej angielskiej nazwy. I Tesla już wcześniej podejmowała kroki, aby zachęcić chińskie władze do wdrożenia systemu pełnej zdolności do samodzielnej jazdy i w tym celu utworzyła centrum danych w Szanghaju, aby przetwarzać dane o chińskich konsumentach. Z tym, że był wcześniej wprowadzony zakaz taki, że samochody Tesli nie mogły wjeżdżać do niektórych obiektów, do niektórych miejsc w Chinach, właśnie ze względu obawy Chin, że to będzie przetwarzane w Ameryce, że różne informacje z kamer, z tego co wokół się dzieje, będzie to później dostarczane jakoś, to prawdopodobnie do rządu amerykańskiego w jakiś sposób. Więc Chińczycy się tego obawiali. Teraz wygląda na to, że doszło do jakiegoś dealu, że to może nie będzie to transferowane tak za granicę, będzie być może to w Chinach, ale to będzie przetwarzane przez Teslę. Tesla też osiągnęła porozumienie z Baidu w sprawie wykorzystania licencji chińskiego giganta na tworzenie map do gromadzenia danych na drogach publicznych w Chinach. Także to też jest bardzo ważne po to, żeby te samochody autonomiczne Tesli, nad którymi pracują inżynierowie Muska, mogły funkcjonować w odpowiedni sposób. Rynek bardzo dobrze na to zareagował. Tesla tam akcje wzrosły 16%. Już wcześniej trochę nie było tak już dobrze, raczej były spadki, był wysoki skok. Także wygląda na to, że jakoś Musk potrafi lawirować w Chinach i dobrze sobie radzi na tym rynku, powiedzmy. To też ma pokazać, dla Chin to też jest z jednej strony też dobre, dlatego że ma pokazać, że zobaczcie, da się z nami porozumieć, tak? Zobaczcie, jest taki Musk z zagranicy, to wy też bądźcie tak jak Musk, tak? To zobaczcie, dogadamy się, tak? Może tu są jakieś trudności, ale koniec końców się dogadamy. No tak, widzimy właśnie, że ta ekspansja Tesli przynajmniej na ten moment się nie zatrzymuje. Widać też, że Tesla przyjęła trochę inną strategię niż niemieckie koncerny, bo tutaj jest współpraca, natomiast trochę chyba na innej zasadzie, tak, Tesla, tak, ona jak gdyby nie tworzy tych takich spółek joint venture, też jest trochę też w innej sytuacji, bo rynek amerykański jest zamknięty na chińskie samochody bardziej niż Europa, tak. Tutaj to zagrożenie moim zdaniem dla niemieckich aut jest takie, że zanim oni sprzedadzą tą odpowiednią ilość samochodów w Chinach, to stracą ten rynek europejski w większości, tak. Oczywiście będą jakieś tam nisze, tak, bo ktoś będzie chciał nadal jeździć spalinowymi, tak. Zobaczymy też jakie będzie ustawodawstwo, tak, bo w tym momencie to ustawodawstwo Unii Europejskiej na ten moment bardzo promuje Chiny, tak, bo
tutaj Chiny są w stanie jako jedyny z graczy, znaczy chińskie firmy, dostarczyć w miarę krótkim czasie tak dużą ilość aut elektrycznych, żeby zacząć spełniać te wymogi, które Unia Europejska sama sobie postawiła, tak, jeżeli chodzi o elektromobilność. Otóż to. Tak, dobrze, że wspomniałeś o tym, że Tesla nie działa na zasadach joint venture, jak w zasadzie reszta innych firm zagranicznych. Także to jest jeden z takich nietypowych przykładów działalności. I Musk dosyć często jest w Chinach, zresztą promuje się go, bo był w tamtym tygodniu właśnie taki viral też w chińskim internecie, bo on powiedział, że kocha Chiny, czy lubi Chiny i to tam wszędzie puszczano, że tutaj przyjechał z zagranicy, że mu się tu tak podoba, że tu tak super. No to Chińczycy bardzo lubią coś takiego, jak ktoś z zagranicy przyjdzie i powie, że tu jest najlepsze miejsce na świecie, to później jest w chińskim internecie bardzo lubione, odtwarzane. Gorzej jak mu się pomyli, tak Muskowi, co wiesz, pojedzie gdzieś i te kraje pomyli. Żartujemy sobie, natomiast my przejdziemy chyba już do następnego punktu. Jeszcze mam tylko jeden w tym jeszcze temacie. Tutaj mamy w tak, jeden dosyć interesujący, bo badacze z ośrodka analitycznego Rhodium Group podliczyli w swoim raporcie, że Unia Europejska musiałaby nałożyć ogromne cła w wysokości nawet 50% na samochody elektryczne z Chin, aby powstrzymać napływ tanich chińskich pojazdów do wspólnoty. I wcześniej szacowano, że to może być jakieś takie 20-30% wystarczy. No oni uliczą, że to aż 50% i że nawet jeśli są takie plany, że tak gdzieś mówią, że Komisja Europejska, że to będzie około 30% ceł nałożonych na chińskie samochody elektryczne, no to okazuje się, że to i tak dalej Chińczykom będzie się opłacało. Tak czy siak. I Chiny nadal będą w stanie generować całkiem niezłe marże i zysk na tych samochodach. Też podawali dane dotyczące importu pojazdów elektrycznych z Chin do Europy, w tym producentów spoza Chin, mających tam fabryki, i wyniosło to, import wzrósł z $1,5 miliarda w 2020 roku do teraz w poprzednim roku do prawie $12 miliardów. I udział chińskich marek w rynku wzrósł w tym czasie ponad 4-krotnie, do 8% w ubiegłym roku. I według szacunków organizacji pozarządowej Transport and Environment w tym roku odsetek ten wyniesie 11%, a do 2027 roku wzrośnie do 20%. Także chciałem też pokazać tą skalę, że zobaczcie, aż 50% trzeba było nałożyć cła, żebyśmy byli konkurencyjni z samochodami europejskimi. Moim zdaniem im szybciej się to zrobi, tym lepiej. Chronimy rynek rolny europejski, tak, na przykład przed produktami zagranicznymi czy produktami z USA. Nie za bardzo rozumiem, dlaczego nie chronimy tego rynku motoryzacyjnego, bo tej konkurencji po prostu nie wygramy, tak, w mojej opinii. Jedna rzecz mnie też zastanawia, taka olbrzymia łatwość tych firm chińskich tworzenia nowych modeli marek. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę. Tu nie wiem, jeżeli jest to Renault, czy BMW, czy jakiś inny koncern, no to tam lata mijają, zanim oni wypuszczą jakiś model. To jest w ogóle całe takie, wiesz, nie wiem, kilka lat wprowadzanie, cały ten show wokół tego, a Chińczycy, no tam pyk i już masz kilkanaście różnych modeli, tak, i to jedna firma, następna firma, tak, no i nagle, wiesz, to jest coś niesamowitego, tak, i to nie jest tak, że to jest na jednej płycie podłogowej, tam tylko sobie zmieniają, tak, i coś tam, nie, to są często po prostu różne modele i to jest moim zdaniem niesamowite. No oczywiście wiadomo, że ten silnik elektryczny sporo rzeczy może ułatwiać, tak, jeżeli chodzi o tą produkcję masową, no niemniej no, rodzi pewien szacunek, tak. No tak, chociażby ta firma Dongfeng, o której dzisiaj wspominałem, oni właśnie w ciągu 3 lat to planują kilkanaście nowych modeli wypuścić.
No. Także to, a Niemcy BMW mają tam jeden. Porównajmy sobie tak, przez ten czas ile wypuścił właśnie jakiś tam Mercedes, BMW, tak. Nie mówimy o odnowionych tak modelach, tylko takich zupełnie nowych, nie? Zgadza się. Tak, dobrze. Teraz myślę, możemy przejść do następnego tematu. Dajcie też znać, co sądzicie o tym temacie samochodów elektrycznych, bo tam naprawdę dużo się dzieje. Miałem tego nie robić, ale jak zobaczyłem multum informacji, wydaje mi się dosyć interesujących, to postanowiłem, że dzisiaj będzie to jednym z tematów odcinka. A teraz idziemy dalej. Temat, który pominęliśmy jeszcze w poprzednim odcinku, ale też pojawiła się inna dodatkowa informacja, więc wracamy do niej, czyli Senat USA przyjął 23 kwietnia pakiet ustaw o pomocy zagranicznej dla Ukrainy, Tajwanu i Izraela, ale też razem z nim także ustawę nakazującą sprzedaż TikToka przez jego chińskiego właściciela, czyli firmę ByteDance. Tego samego dnia Biden podpisał ustawę. No i co dalej? Po wejściu w życie ustawy Biden ma 270 dni na znalezienie nowego właściciela TikToka. Jeśli proces sprzedaży rozpocznie się w tym okresie, ale transakcja nie zostanie sfinalizowana, no to termin będzie wydłużony o kolejne 90 dni tam i maksymalnie będzie to właśnie rok. A z kolei brak zmiany właściciela aplikacji w powyższym okresie może sprawić, że aplikacja zostanie zakazana w USA. Także tak źle i tak niedobrze, można powiedzieć, dla Chińczyków. Kongres przyjął tą ustawę, powołując się na obawy dotyczące bezpieczeństwa narodowego ze względu na powiązania Biden z chińskimi władzami, tak twierdzą Amerykanie. Z TikToka w USA korzysta 170 milionów obywateli. Nie wiem, czy to tak na bieżąco, czy ma po prostu zainstalowanych, ale to znaczyłoby, że co druga osoba w Ameryce ma TikToka. I istnieje obawa, że TikTok służy do szerzenia chińskiej propagandy i dezinformacji, tak twierdzą władze amerykańskie. Dyrektor generalny TikToka powiedział, że firma spodziewa się odwołać od decyzji Bidena i pójdą do sądu z tym tematem. I jak powiedział, zapewniamy, że nigdzie się nie wybieramy i fakty i konstytucja są po naszej stronie i spodziewamy się, że ponownie zwyciężymy. Pewnie trafi do sądu, później do Sądu Najwyższego ta sprawa i nie spodziewam się, że to będzie krótko trwało, to będzie trwało lata, miesiące, a może nawet lata i wciąż będzie działać ta aplikacja na rynku amerykańskim. Tak mi się wydaje. A słuchaj, a nie będzie tak, no bo trzeba powiedzieć, że to nie tylko Stany Zjednoczone mają te pomysły. Unia Europejska chce również zakazać TikToka w tej formie w Unii Europejskiej. A więc mamy wypowiedź tutaj, mamy wypowiedź Ursuli von der Leyen, tak, przewodniczącej Komisji Europejskiej, która nie wyklucza właśnie zakazanie TikToka. No i tutaj przypomina, że Europa jako pierwsza wprowadziła zakaz używania aplikacji na telefonach korporacyjnych, a więc jakieś już takie, że tak powiem, ograniczenie zostało wprowadzone. Tu znając Unię Europejską może się okazać, że w ciągu tego roku to Unia może będzie pierwsza, co też daje Amerykanom taką informację, że my się nie mylimy, jeżeli chodzi o TikToka, no bo jeżeli popatrzymy również na inne kraje, to nie jest tak, że to tylko mamy kraje Azji Centralnej, gdzie ten TikTok jest zakazany, kraje właśnie... Indie. Tak, Indie, gdzie, ale tam może być, trochę inny powód, nie, ale rozumiesz i nagle okaże się, że tak naprawdę mamy tylko kawałek Azji, gdzie ten TikTok będzie dostępny i wtedy zrobi się taki produkt troszeczkę niszowy. Co ty o tym sądzisz? Może tak być, tylko że o tym, że trzeba zbanować TikToka, to już słyszę długo. Teraz podjęte zostały decyzje, tak? Tylko że jeśli żyjemy w państwach zachodnich prawa,
no to jednak jest ten proces prawny, no chyba że ktoś go przyspieszy odgórnie, no to wtedy może to szybciej się wydarzyć, tak? Nie wykluczam, że to się stanie. No, jeszcze jest jedna opcja, no, że ktoś wykupi, tak? Byłem z ciekawości sprawdziłem, ile taki TikTok na rynku amerykańskim kosztuje. No, szacują, że ponad 50 miliardów dolarów. No, to niewiele. To niedużo. No, ale niewiele film będzie tak w stanie. Ale konkurencja może by wyłożyła, słuchaj. Amazon, tam Google, to tak. Netflix, Meta, to oni mogliby kupić. Wiesz, masz Microsoft jakieś. O, Microsoft też. Wiesz co, pytanie jest, no bo rząd chiński zabronił, prawda, firmie sprzedaży. Tak, no tak. Nie wiem, czy wiesz, jakby się sprzedali, to mogliby dostać bana na Chiny, a więc nie wiem, czy to wiesz, czy to jest też dobry kierunek. Moim zdaniem trudna sytuacja TikToka. Paradoksalnie im platforma będzie bardziej popularna, tym będzie większa chęć zbanowania. Tak, no bo tym jest teoretycznie bardziej niebezpieczna, jeżeli chodzi o wycieki danych i tak dalej, no bo oczywiście jeżeli platforma nie byłaby popularna, to nikt by się tym nie interesował, tak, że ktoś jakąś tam platformę zrobił dla hobbystów, tak, którzy sobie nagrywają jakieś filmiki muzyczne, czy jakieś inne, nie? Czy jakieś inne tańce. Tak, no tu są, wiesz, jest dużo oskarżeń, już nie będziemy ich powtarzać, tak, odnośnie właśnie programowania tej młodzieży, no są poważne badania, tak, no bo pamiętajmy, że ta platforma jest przeznaczona w dużej mierze dla dzieci i młodzieży, tak. Osoby dorosłe bardzo rzadko, znaczy takie dorosłe, nie młodzież, tak, bardzo rzadko korzystają z niej, albo o wiele rzadziej. Tak jest. A drugi temat w tym wątku związanych z różnymi banami amerykańskimi na chińskie firmy to jest taki, że Federalna Komisja Łączności oświadczyła, że nakazuje amerykańskim oddziałom chińskich firm jak China Telecom, China Unicom, China Mobile i Pacific Networks oraz jej spółce zależnej Comnet zaprzestanie działalności w zakresie stacjonarnego lub mobilnego szerokopasmowego internetu na terenie Stanów Zjednoczonych. I wymaga się od tych chińskich dostawców zaprzestania świadczenia usług w ciągu 60 dni od daty wejścia w życie zatwierdzonego nakazu. Oczywiście tak pośrednio jak w przypadku TikToka powołano się na względy bezpieczeństwa narodowego i odmówiono chińskim firmom prawa do świadczenia usług telekomunikacyjnych w USA. Także ze względu na to, że jak stwierdziła komisja, że no są pod wpływem i kontrolą chińskiego rządu, dlatego nie chcą, żeby oni tutaj oferowali swoje usługi. Wcześniej ta komisja, Federalna Komisja Łączności zakazała wprowadzania nowego sprzętu telekomunikacyjnego chińskich firm takich jak Huawei czy ZTE. Także to nie tylko TikTok. Chciałem dodać taką informację, że no tutaj jeśli chodzi o internet, sieci, to tak samo Amerykanie nie wyrażają zgody na to, żeby takie firmy chińskie działały w Stanach. No tak, mamy też z 1 maja informację, Federalna Komisja Łączności stara się uniemożliwić Huawei'owi i ZTE korzystanie tutaj ze sprzętu bezprzewodowego, ponieważ uznano, że stwarzają zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego, więc ta sprawa cały czas moim zdaniem wraca i Amerykanie nie odpuszczą, tak. Pytanie jest, jak Europa się tutaj, że tak powiem, jaką strategię przyjmie. No tak, to chyba w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o Huawei i tam mówiłem, ja kiedyś przeprowadzałem takie badanie na ten temat, jak państwa europejskie, to chodziło, państwa europejskie postrzegają Huawei, czy oni chcą z nimi robić interesy, czy będzie zakazane, czy nie, w kontekście sieci 5G. I tak wyszło mi, że w większości to były albo neutralne, tak, albo bardziej na tak, raczej na tak.
I później jak robiłem rok później, mówię, a ciekawe jak się to zmieniło, a to było w tych czasach, kiedy był największy nacisk na Huawei, teraz się o tym za bardzo nie mówi. To później, rok później zrobiłem, to jeszcze więcej jakoś wyszło mi, o co mnie trochę zdziwiło, że jeszcze coraz więcej jest na tak albo tak pozytywnie nastawionych. Albo po prostu chiński przemysł też, niemiecki przemysł to często mówi, że no są uzależnieni, dużo mają sprzętu Huawei u siebie, nie przemysł, tylko firmy telekomunikacyjne. I oni by nie chcieli, żeby był jakiś twardy ban na Huawei'a, dlatego żeby to nam kosztowało miliardy euro. No i na razie patrząc na to, co robi rząd niemiecki, wskazuje na to, że no, będzie to utrzymane. Tak. No tak, no mówię, mamy tutaj taki dwugłos, tak, Stany i Kanada starają się tutaj często wytaczać dosyć ciężkie działa, jeżeli chodzi o ten rynek telekomunikacyjny, a Europa, no w sumie też mając, firmy telekomunikacyjne z długą historią odpuściła, no i przegrała ten rynek w mojej opinii i można powiedzieć, że to, co spotkało, nie wiem, na przykład Alcatela, tak, czy innych producentów, no to pewnie spotka producentów samochodów, tak. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Natomiast no tu przewaga cenowa, jakościowa, technologiczna Chińczyków jest ogromna. No też tańsza energia to też robi swoje, tak, bo Europa ucierpiała bardzo przez wojnę na Ukrainie, albo przez agresję Rosji w zasadzie, no i gaz był tani, czy tam w miarę tani, no a teraz tego gazu tak nie ma na tym poziomie co wcześniej. No wiesz co, wrócił, tu moglibyśmy dyskutować, bo sytuacja jest oczywiście ciekawa, ktoś musi pokryć, szczególnie tam, gdzie był rynek regulowany, te ceny gazu, które po prostu były zamrożone. I tutaj o to chodzi, tak, żeby firmy nie jechały na deficycie i na stracie, jeżeli chodzi o poprzednie okresy. Natomiast no, te ceny dosyć mocno wróciły do tego, co było przed agresją. Zobaczymy, jak gdyby co będzie dalej. Dosyć dużo graczy się pojawiło w międzyczasie na rynku, a więc ten rynek zupełnie się zmienił. Natomiast mamy też pewien sposób redukcji i odejścia od tego gazu na rzecz innych nośników energii, tak? Czy to tak, zielonej, czy w przyszłości, no bo jeszcze teraz może nie, atomu, tak? Tak, no bardziej referowałem do tego, co było, że był taki szok po prostu przez powiedzmy pierwszy rok. Wiesz co, no bo przed konfliktem już był wygenerowany taki pik, tak, jak gdyby sam konflikt, no to ceny tak naprawdę do wybuchu Nord Streamu, no to rosły, tak, po tym Nord Streamie jakby pomogło i przestały rosnąć. Ja kiedyś tłumaczyłem tą zbieżność, dlaczego tak to mniej więcej wyglądało, a my sobie przejdziemy do następnego chińskiego tematu. Tak, też uznałem za interesującą informację, co się dzieje teraz w Chinach i największy bank w HRL pod względem aktywów stał się pierwszą dużą instytucją finansową w kraju, która utworzyła korporacyjną jednostkę milicji. I jeden z oddziałów ICBC, czyli Industrial and Commercial Bank of China w prowincji Qinghai w południowo-zachodnich Chinach zorganizował niedawno ceremonię inauguracji oddziału Ludowych Sił Zbrojnych. I jednostka jest utworzona przez przedsiębiorstwo będącą własnością rządu centralnego w Qinghai i będzie służyła w czasie pokoju, reagowała na sytuacje kryzysowe i angażowała się w walkę w czasie wojny. I jak pisze dr Michał Bogusz na swoim blogu Za Wielkim Murem, Ludowe Siły Zbrojne, i tu nie mylić ze Zbrojną Milicją Ludową, które są rodzajem wojsk wewnętrznych, to Ludowe Siły Zbrojne to rodzaj pospolitego ruszenia w HRL, ale też mechanizm kontroli populacji przez KPH i obecnie władze zmuszają duże przedsiębiorstwa i uniwersytety do tworzenia jednostek milicji składających się z cywilów, którzy zachowują regularne miejsca pracy, nauki, no tak normalnie pracują oczywiście,
ale są pomocniczo, mogą być kiedyś wykorzystani dodatkowo. I do niedawno tego typu struktury zajmowały przede wszystkim zajmowały się niesieniem pomocy na wypadek katastrof naturalnych czy obroną cywilną. No jednak doszło tam do wymiany kadr z cywili i zastąpili ich wojskowi. Ale no, można powiedzieć, że no, tam mieszane jest i tak ta struktura. I zdaniem doktora Bogusza ich rewitalizacja oznacza dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest wyjęcie spod kontroli władz prefekturalnych oddziałów zbrojnej milicji ludowej i przekazanie ich bezpośrednią kontrolę operacyjną Centralnej Komisji Wojskowej, czyli w zasadzie no, pod Xi Jinpinga, bo on jest szefem Centralnej Komisji Wojskowej. I spowodowało to, że lokalnym strukturom brakuje narzędzi do szybkiego reagowania na wypadek różnych tam zaburzeń społecznych. Dalej pisze dr Bogusz, że samo wrzucenie jakiejś części populacji w system oddziałów milicji już zwiększa kontrolę nad populacją. Jest to element zabezpieczenia stabilności wewnętrznej w obawie przed tym, że no, są różne kłopoty gospodarcze, no, ale to może się też przełożyć na niepokoje społeczne. A druga rzecz z naszej perspektywy też istotna, to kierownictwo KPH obserwuje przebieg konfliktu na Ukrainie i uznaje, że jeżeli dojdzie do wojny z Zachodem, no to wbrew wcześniejszym założeniom może to nie być szybki konflikt, ale długotrwała wojna na wyniszczenie. I w tym przypadku Chińska Republika Ludowa musi zadbać nie tylko o odpowiednią bazę przemysłową i niezależność technologiczną, ale też mieć odpowiednie duże rezerwy siły ludzkiej. I łatwiej będzie przeszkolić ludzi, którzy już mają za sobą jakieś wstępne szkolenia. Także generalnie tak podsumowując, no, widzimy taką militaryzację Chin też na poziomie firm, no bo u nas, nie wiem, to chyba trudno by sobie wyobrazić, przynajmniej no teraz, że gdzieś pracujesz w jakiejś, na Poczcie Polskiej albo czy w jakimś innym miejscu w banku, a tam są jakieś oddziały zbrojne dodatkowo stworzone. No tak, idzie to tym tropem rosyjskim. Tam mamy jak gdyby siły, znaczy tych ochroniarzy, którzy już można powiedzieć przypominają właśnie jakąś taką lokalną milicję, tak, i jednostki jakieś paramilitarne. No to od Rosji nie wiedziałem, że też są takie jednostki, ale już w No Chinach... tak, no masz firmy, które zresztą uczestniczyły od Wagnera, która właśnie była tego typu jednostką, skończywszy na Płomieniu i innych, które są właśnie przybudówkami, jeżeli chodzi o firmy teoretycznie prywatne. Tak. Tak, jeśli chodzi o Chiny, to już wcześniej słyszałem, że są takie jednostki po niektórych przedsiębiorstwach, tak, że robi się taki zbiór nowych, osób, które są przeszkolone wojskowo, ale widać, że jest nacisk partyjny na to, żeby to szło coraz dalej i na pewno takie ruchy przez firmy są dobrze widziane wśród gremiów partyjnych, tak, bo tutaj się szkolicie bardzo dobrze, no bo tutaj Zachód tu pływa po cieśninie tajwańskiej, zobaczcie co robią na Ukrainie i tak dalej. A słuchaj, mam takie pytanie odnośnie właśnie tych nastrojów wojennych. Bo mi zawsze się wydawało, że w Chinach te nastroje wojenne są zawsze tonowane strachem i lękiem przed głodem. No bo Chińczycy boją się, że tak powiem, że mogliby głodować, bo taką mają powiedzmy traumę. Czy właśnie to cały czas nie jest jakaś blokada do takiego bardziej nacjonalistycznego podejścia władz, czy te tam wielkie Chiny, odzyskanie Tajwanu i potem to się rozpędzimy. To wielkie pewnie... odrodzenie narodu chińskiego. Czy tu właśnie nie, no bo wiesz, no moglibyśmy sobie wyobrazić tak, że te Chiny byłyby częściowo odcięte i tak dalej. Czy nie ma tego strachu właśnie o ten głód? Czy to teraz w ogóle nie rezonuje w tym społeczeństwie? W sensie, jeśli chodzi o kwestię głodu, to raczej nie rezonuje, bo przekaz partyjny jest taki, że my coraz więcej produkujemy, tak, więcej coraz mamy tak zboża, tak, dane tak pokazują, tak, no to oczywiście nie wystarczy, ale mamy coraz więcej, produkujemy, staramy się, żeby
zwiększać i areały, i zwiększać produkcję, wydajność, więc tu nie ma problemu, moim zdaniem, jeśli chodzi o przynajmniej w warstwie retorycznej strony chińskiej, i Chińczycy myślę, że też tak nie sądzą. Zresztą dobrze byłoby też, jeśli ktoś chce, to może obejrzeć poprzedni odcinek, to tam mówiłem o tych kwestiach związanych z żywnością w Chinach, ale też problemem coraz bardziej jest otyłość w zasadzie w Chinach niż problemy z głodem. To też jest ciekawy wątek, ale to w zasadzie jest to problem cywilizacyjny, otyłość. No. Więc i w Chinach też to ma miejsce. Jeszcze coś chciałem powiedzieć, ale widocznie miałem już nie powiedzieć, więc generalnie nie ma raczej takiego problemu. I może powiem jedną rzecz, jeśli chodzi o nacjonalizm chiński, no to on jest bardzo rozbuchany przez partię i na każdym kroku się powtarza, że teraz to nie będą nam mówić inni z Zachodu, jak żyć, tak można powiedzieć. I my mamy swoją drogę i ona jest najlepsza albo jedynie słuszna, tak? I nie będą nam Amerykanie czy ktoś z Zachodu mówił, bo my jesteśmy wielką cywilizacją. No i ludzie w to wierzą, tak? Też mieliśmy w tym tygodniu zwodowanie trzeciego lotniskowca chińskiego, też wielka pompa, tak? No zobaczcie, tutaj się rozbudowujemy, zobaczcie, jak szybko nasze siły zbrojne rosną w siłę, tak? I Amerykanie już nie będą mogli niedługo tak sobie pływać jak chcą. Zresztą my też to jasno mówimy, tak? Z nimi. Chyba najlepszym przykładem była rozmowa jednego z przedstawicieli chińskich, to było na Alasce, gdzie on tam całą tyradę dał na temat tego, że nie będą Chińczycy mówić, znaczy Amerykanie nie będą mówić, co mamy robić, tak, na naszych terenach. No to w Chinach to ludziom się tak to podobało, też był viral z tego. No wiesz, ale oni mają też taką tradycję, no bo pamiętajmy, że za mało też były różnego rodzaju hasła, że tak, i teoretycznie niby też wszyscy popierali, a skończyło się tak, jak skończyło. Ja mam tu takie wątpliwości odnośnie zawsze tej postawy zresztą ja nie ukrywałem, że ja nigdy nie jestem zwolennikiem obecnego przywódcy. Uważam, że to jest pompowanie takiego balonika, w którymś momencie może po prostu pęknąć i okazać się, że to był balonik, a jest brak podstaw, kraj zadłużony z dużymi problemami strukturalnymi i w momencie właśnie jakiegoś konfliktu, no to te wszystkie rzeczy, problemy mogłyby jak gdyby odżyć ze zdwojoną siłą, tak? Tak, zobaczymy. Dlatego też Chińczycy bardziej wychodzą w warstwie retorycznej niż w faktycznych takich działań, powiedzmy, zbrojnych, tak? Bo z Amerykanami to też jest dosyć interesujące, że od czasów tam rozmów w listopadzie tamtego roku, gdzie Xi Jinping spotkał się z Bidenem, to nie doszło do żadnego takiego, może nie naruszeń, tylko jakichś takich starć amerykańsko-chińskich, bo często tam dochodziło do przechwytywań myśliwców, albo te okręty chińskie czy amerykańskie były gdzieś w pobliżu tam, nie było tak blisko, tak, jak to teraz się dzieje na Filipinach, ale to jest odrębna kwestia, ale jakby od tego momentu nie ma takich działań, co jest interesujące, a wcześniej się pojawiały co kilka miesięcy. Więc Chińczycy też starają się, przynajmniej tutaj ze stroną amerykańską, ostrożnie. Faktycznie, tak jak zobaczymy, nie? Bo tam retorycznie to już jest inna kwestia. Tak. Okej, dobrze, to myślę, że przejdziemy do czwartego tematu. Mam kilka wypowiedzi jednego z chińskich ekspertów, to jest Feng Yujun, to jest profesor i prodziekan Instytutu Studiów Międzynarodowych oraz dyrektor Centrum Studiów Rosyjskich i Azji Środkowej na Uniwersytecie Fudan w Szanghaju. Uniwersytet Fudan to jest... Nie wiem, czy kojarzysz, Łukasz, zrobiliśmy cały komentarz, bo on miał taki dłuższy, że tak powiem, artykuł tak, na temat perspektyw akurat tutaj militarnych, tak, a więc podejrzewam, że to kontynuacja tego. Tak, i... Rosji, perspektyw militarnych Rosji, bo on
jest jednym z tych nielicznych, co twierdzi, że Rosja ten konflikt musi przegrać. Nie to, że może, nie, on twierdzi, że musi. Znaczy widziałem jakiś jego artykuł z poprzedniego miesiąca i on powiedział, że z pewnością przegra na Ukrainie. Powiedział prosto, z pewnością przegrają i że wojna nadwyrężyła stosunki chińsko-rosyjskie, jego zdaniem. Że zazwyczaj mówimy odwrotnie, także no jednak tutaj te relacje chińsko-rosyjskie to one wzmocniły się przez tę wojnę. A on uważa inaczej i on w zasadzie uważa to od początku wojny i dalej to kontynuuje. Nie zmienił zdania. I tak, co przeczytałem w jego 2-3 artykułach. Jego zdaniem Rosja stała się krajem drugiej kategorii, która nie jest w stanie uchronić Chin przed zawirowaniami w polityce międzynarodowej. Co więcej, Chiny nie potrzebują ani starszego, ani młodszego brata. I Rosja nie jest w stanie chronić Chin przed wiatrem i deszczem. No to taki, powiedzmy, chiński idiom, nie? Że chronienie przed wiatrem i deszczem. I dodatkowo profesor Feng powiedział, że Rosja jest partnerem zmiennym i kierujący się własnymi interesami, który przy najbliższej okazji chętnie zmieni swoje sojusze. Także on ostrzega przed tym, że no, dobra, tak teraz może oni potrzebują nas, ale będzie tylko okazja, to się odwrócą. Kolejne jego stwierdzenia. Moskwa jest zainteresowana zaostrzeniem napięć między USA a Chinami, aby złagodzić część presji, która przed nią stoi. Błędem byłoby postrzeganie wojny rosyjsko-ukraińskiej jako strategicznej szansy dla Chin. No, tu ja bym częściowo się zgodził długoterminowo z nim, że ta wojna pokazała jednak, że jest jakiś tam sojusz rosyjsko-chiński, co jest bardzo widoczne na Zachodzie i stąd też myślę, że te naciski z różnych stron, tak, tu różne bany na TikToka, tu cła, różne postępowania antymonopolowe i tak dalej. Oczywiście nie mamy szklanej kuli, co by było, gdyby nie było wojny, czy by tak szybko to nastąpiło. Myślę, że musiałoby to nastąpić, tak, te różne kontrakcje w stosunku Chin, ale czy to tak szybko? No nie wiem. Mam wrażenie, żeby to się wydarzyło trochę później. Co dalej pisze profesor Feng? Podejście Chin do wojny rosyjsko-ukraińskiej może mieć wpływ na ich przyszły rozwój i wpływy na świecie. Pekin musi uniemożliwić Zachodowi i innym na świecie przeniesienia swojego niezadowolenia z Rosji na Chiny. No, wydaje mi się, że się to nie udało zrobić, że to się dzieje, tak jak przed chwilą to powiedziałem. To się Ukraińcom spodoba, co napisał. Bez względu na swoje historyczne korzenie, Ukraina stała się niezależnym, suwerennym państwem po upadku Związku Radzieckiego. Zgodnie z prawem międzynarodowym Ukraina ma prawo samodzielnie wybierać swoją politykę zagraniczną i ścieżki rozwoju. Wszelkie fikcyjne preteksty w rodzaju przystąpienie Ukrainy do NATO stwarza zagrożenie dla bezpieczeństwa Rosji, nie mogą usprawiedliwiać agresji militarnej na Ukrainę. No to już wprost powiedział, co o tym sądzi. To na pewno na Kremlu się nie spodoba takie wypowiedzi. Więc tu podałem kilka takich informacji. Jeśli będziecie chcieli, to jeszcze mam do tego komentarz, ale jeśli będziecie chcieli, to znalazłem jeszcze inny artykuł profesora Fenga, to może w następnym tygodniu o nim powiem, gdzie on się wypowiada na temat różnych schematów gospodarczych w Rosji albo w ogóle społeczeństwa rosyjskiego. To też ma ciekawe przemyślenia. Myślę, że ja z chęcią posłucham. Tak. Rosjanom to się na pewno nie spodoba, ale jest taki cały artykuł na ten temat. On różne aspekty, zobaczę, kilka wybiorę, tak żeby też może nie przynudzić, ale to w następnym programie przygotuję dla Was. I może jakiś komentarz do tego. Fajny, bo ja też robiłem wątek na Twitterze z tych wypowiedzi. Jeśli ktoś tam chce, to może znaleźć tam hashtag co w Chinach. I komentarz do tego dał mi dr Jakub Jakubowski z OSW i on napisał
coś, z czym no, się bardzo zgadza, no, że napisał, że jeśli w międzynarodowej przestrzeni pojawia się wywiad lub artykuł chińskiego naukowca mieszkającego i pracującego w Chinach. Nie pierwszy, już jest seria. No tak, to należy zawsze zadać sobie pytanie, dlaczego i dlaczego teraz. Tak. I on dalej pisał też, że no właśnie Chińczycy, to co też mówiliśmy, zmagają się z rosnącą presją amerykańską i europejską za wspieranie Rosji. No i to generuje realne dyplomatyczne koszty. A z drugiej strony Pekin jest przekonany, że nie może Rosji porzucić i musi ją wspierać. Tak, no, bo mi się wydaje, że głównie ze względu na relacje Putina z Xi Jinpingiem. I generalnie tacy naukowcy nie mają jakiegoś takiego realnego działania na to, co Pekin czy władze Komunistycznej Partii Chin zrobią, no ale to wiadomo, gdzieś to rezonuje też w społeczeństwie chińskim. Także oni to czytają i też się zastanawiają, no, że faktycznie może to nie ma sensu. Wiesz co, tam on stawia takie często proste pytania, co my z tego mamy, nie? I tak wiesz, tak po chińsku, no dobrze, ale jaką mamy korzyść, że to trwa, bo to, że można pominąć te rzeczy, z którymi my się zgadzamy, czyli że Ukraina może stanowić o sobie i tak dalej, nie? Natomiast on tam wielokrotnie, jak czytałem, no to widziałem, no dobrze, ale jaką konkretną korzyść, tak, po tych ponad 2 latach konfliktu Chiny uzyskały, tak, no bo tutaj zaczyna jak gdyby podważać te korzyści, pokazując negatywne, no i pokazując to, co mówiłeś, że tak, że Rosja może zmienić w jego opinii, to akurat się z nim nie zgadzam, bo uważam, że nie może zmienić, nie będzie łatwo zmienić ten sojusz, a więc wtedy to już by zupełnie na marne poszło. Wiesz, o co chodzi, my tam coś tam robiliśmy, kupowaliśmy te surowce, a Rosja powiedzmy po 3 latach, nie wiem, stała się sojusznikiem USA, nie? No to już byłby to z punktu widzenia chińskiego jakiś dramat, tak? Jeżeli nie wiem, co by się musiało stać, żeby teraz Amerykanie jakoś byli w jakimś sojuszu z Rosjanami. No ale takie pomysły są wśród powiedzmy amerykańskich niektórych ekspertów, szczególnie bliskich republikanom, tak, że taki switch jest jak najbardziej możliwy, tak? Znaczy ja myślę, że to są marzenia, ale o których rozmawiamy już od kilkunastu lat, że już ta Rosja będzie, nie wiem, w Unii Europejskiej, będzie w Zachodzie, może nawet do NATO wstąpi, tak? Przecież były kiedyś takie pomysły, chyba 2012. No wiesz co, sam Putin tego w którymś momencie nie wykluczał, tak? Natomiast jak sobie poczytamy różnego rodzaju zapiski, czy Ławrowa, Karaganowa, czy jakichś innych. Natomiast no, ta polityka jest, tak jak widzimy, no, można powiedzieć, że częściowo reaktywna, ale częściowo też świadoma, tak? Czyli budowanie autarkii i współpraca z krajami przyjaznymi, czytaj w tym momencie z Chinami, no bo tych Indii bym tak do końca nie traktował, chociaż Indie są wymieniane jako bardzo, bardzo ważny kraj w tej polityce zagranicznej, ale i to też ciekawe, tak? Bo ale rosyjskiej, tak? Tak. Bo to też ciekawe, w ogóle ta relacja jest ciekawa, tak? Bo Rosja nie ufa Chinom, w sumie nawet jeżeli ktoś mówi, że należy współpracować, to nie na zasadzie jakiegoś zaufania i sojuszu, i odwrotnie, tak? A więc widzimy, że to taka trudna ta miłość, że tak powiem, nie? No tak, ten podszyta dużą Rosja, nieufnością i lękiem. To w ogóle jest bardzo ciekawe, tak? Bo kraje BRICS, przypominam, ale tak każdy trochę swoją grę by chciał grać. No tak, szczególnie, że Indie rozwijają się w zastraszającym tempie i nie tylko papierowo. Oczywiście są tego koszty, na przykład ekologiczne, o czym wielokrotnie mówiliśmy. Natomiast no, mają ten potencjał, nadal to jest bardzo, bardzo biedny kraj. Chiny też są nadal biednym krajem, no ale jednak są w innym punkcie
niż na ten moment Indie. Indie rosną demograficznie, rosną gospodarczo. No i też z jednej strony jest coraz więcej średniej klasy w Indiach, bogatych, no ale cały czas jednak mamy bardzo duży odsetek ludzi po prostu biednych i żyjących w nędzy. Z Indiami jeszcze przypomniał mi się jeden wątek, bo dzisiaj rozmawialiśmy o Musku i Musk podobno też wcześniej był właśnie w Indiach i tam się podobno nie dogadał. No nie dogadał się. Z Hindusami, także wrócił do Chińczyka. Ale on źle to wybrał, wiesz, no przed wyborami. Moim zdaniem to nie był dobry też termin. A bo teraz są wybory, trwają w Indiach. Tak, to wiesz, oni też się bali, że to może źle zostać też odczytane, tak, no różne tu były. No może timing był zły, tak. Nie wiem, czy do końca dobry pomysł był. Myślę, że po wyborach będzie mu łatwiej współpracować, jakaś współpraca tutaj nastąpi. Tak, a jeszcze wracając do profesora Fenga, bo jeszcze jeśli chodzi o przemyślenia, to generalnie gdyby to wśród władz chińskich nie spodobało się to na pewno by czekały go kary albo jakiś tam areszt domowy, albo by po prostu ten pan to już nie publikuje. No wiesz, ja myślę, że jest właśnie trzymany po to, żeby pokazać, że są inne głosy, że teraz ja mam cały czas takie odczucie, że i te sankcje banków chińskich i firm chińskich na rosyjskie podmioty, no też teoretycznie partia nie ma nic z tym wspólnego, no ale jak gdyby daje aprobatę. W przypadku też takich wypowiedzi, no teoretycznie przecież jest wolny, Chiny to jest wolny kraj, każdy może napisać co chce, no ale zbieżność jest taka, że powiedzmy 2 lata temu na początku konfliktu nie było takiej ilości artykułów tego typu, a teraz dochodzą takie artykuły i myślę, że to też jest sygnał dla Rosji też, wiesz. Tutaj nie znamy do końca tej rozgrywki pomiędzy Rosją a Chinami, co Chiny chcą uzyskać, ale widać, że Chiny są niezadowolone, zniecierpliwione obecną postawą rosyjską, tak? No, moim zdaniem coraz bardziej to jest widoczne, co nie oznacza, że żeby ktoś też źle zrozumiał, że nagle zadzwonią do Bidena i powiedzą, dobra, to my teraz tam dokręcimy i coś tam. Nie, no tu sojuszu takiego jawnego nie będzie, przynajmniej dopóki Xi rządzi, tak? Tak, no to dwa komentarze do tego. Pierwszy, no to dla mnie to jest typowa taka zasłona dymna i oni mają pokazać dla zachodnich odbiorców też, że zobaczcie, ale u nas to też się pisze tak, nie? Pluralizm, tak. Część elit też tak uważa, tak, powiedzmy, tak? Więc są szanse, że to tak my tak teraz zmieniamy trochę podejście, albo tu był taki pan, który już 2 lata temu, bo on już na początku tego, pierwsze takie artykuły to z kwietnia widziałem, że on już pisał, że to źle się skończy dla Chin i zobaczcie sobie, tak, no my tu pozwalamy też naukowcom mówić, jest jakaś wolność, tak, w publikacji tego typu artykułów, nie? Wbrew temu, co na przykład wy mówicie, że nie możemy, że nie można mówić nic złego na temat Rosji. No to tutaj jest taki profesor, zresztą on ma pewnie wysoką dosyć pozycję, dlatego że on jest na Uniwersytecie Fudan, to jest jeden z najlepszych uniwersytetów w Chinach. No i wiesz, zajmuje się tym, czym się zajmuje, no jak gdyby tutaj trudno podważać, że się na tym nie zna. Tak, staże też robił różne naukowe w Rosji. Tak, że to jest taki człowiek, wiesz, który coś tam się przypadkiem napisał artykuł i coś weszło na Rosję. Nie, no to jednak jest ekspert, jeżeli chodzi o Chiny w tym obszarze. O Rosję. Tam czytam obszar postsowiecki. I druga rzecz, bo Blinken też był w Chinach w poprzednim tygodniu i z kolei Blinken coraz większe, tam było mało o Tajwanie, ale bardzo dużo było o nacisku właśnie na wojnę na Ukrainie. No i po prostu gdzie nie pojadą jacyś przedstawiciele chińscy, no to jest wojna na Ukrainie. No i myślę, że tak to jest rozgrywane przez Zachód, że słuchajcie, no macie coś zrobić w tym kontekście tej wojny, tak, żeby ona najszybciej zakończyła. Pójdźcie do Rosjan, powiedzcie, żeby oni tam kończyli
jak najszybciej, no bo zobaczcie, bo tu mamy tak cła, bo tu mamy tu ban taki, tu coś i będziemy to robić, tak, no dajemy wam, no to jest propozycja, jak skończycie, no to te cła nie będą 30%, tylko 20%, no bo wiecie, musimy coś zrobić, więc temat wojny widzę, że on po prostu już ludzie są wyczerpani, Zachód chyba, dyplomacja zachodnia tym tematem i chcą już jakby to najszybciej skończyć, tak, bo i widzą szansę w tym, że no nie mają to za bardzo, no bo nie wiem, no Chińczycy może mają jakieś, nie jestem do końca tego pewien, ale no taki lewar 100% nie, ale częściowo mają lewary, tak, no przez to się czegoś nie sprzeda, tu tak jak z tymi pożyczkami, to się nie da jakichś pożyczek z banków chińskich, także takie małe lewary mają, nie sądzę, że mają taki całkowity, że może Xi Jinping zadzwonić do Putina, proszę już pisać traktat pokojowy, ale jakieś takie małe kamyczki, które utrudniają wojnę i zbliżają do pokoju, no to Chińczycy są jak najbardziej w stanie to zaproponować. No, moim zdaniem pełna zgoda, tak? To jest takie, wiesz, taka dyplomacja, ostrzegamy troszeczkę bardziej was, opamiętajcie się, zróbcie jakieś ustępstwa w stosunku do nas, nie? No i to będzie takie, wiesz, troszeczkę gotowanie, dociskanie tylko ze strony chińskiej, tak, żeby wymusić, tak, ten kierunek, który odpowiada Chinom. To niekoniecznie musi być ten kierunek, który odpowiada Zachodowi. To też, żeby była jasność. Zgadza się. Dobrze, no z mojej strony to dzisiaj wszystko, także dajcie znać, co sądzicie o tych tematach, który się może najbardziej podobał, co kontynuować, to będziemy do tego częściej wracać, do jakichś tematów czy samochodów elektrycznych, może coś o nieruchomościach znajdę, bo też widziałem kilka informacji, więc będę to dalej przygotowywał dla Was. Z mojej strony wszystko mówię. Komentujcie, lajkujcie, jeśli się podoba. Ja tam też odpowiadam w komentarzach często. Także jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to zapraszam. Ja również dziękuję Łukaszu, dziękuję widzowie, że spędziliście z nami niedzielny poranek. Majówka się kończy, ale my nie zwalniamy, słuchajcie. Codziennie materiały, 2 razy w tygodniu, po urlopie, tak jak zapowiadaliśmy, będą nowości już w maju, szczególnie jeżeli chodzi o weekendy i wieczory, a my widzimy się właśnie wieczorem. Trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć. Dziękujemy za obejrzenie do końca. To dzięki Wam ten kanał ma szansę się rozwijać tak jak dotychczas. Pamiętajcie, lajki, subskrypcje, komentarze pomagają nam rosnąć. Jeszcze raz dzięki. Do zobaczenia.